Di'ak maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Iha hanesan baibain programa editoriál ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun kuarta, loron 7 fulan Fevereiru, tinan 2024, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba Xanana sei la entrega rai pedasuk ba Indonézia. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu STL TV, editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Prada. Bondia mós ba leitores Jornál Suara Timor Lorosae, no mós bondia mós ba maninuk STL TV ne'ebé maka iha Timor laran. Oke, di'ak, iha publikasaun editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba Xanana sei la entrega rai pedasuk ba Indonézia. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu kona-ba editoriál ohin nian ko'alia kona-ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei la entrega rai pedasuk ba Indonézia. Ne'e atu hatete katak iha Timor-Leste maske hetan ona independénsia, maibé sei iha fronteira terrestre, maka sei iha fatin balu, sei sai preokupasaun, ka sei sai polémika entre nasaun rua, maka hanesan iha Oekusi, iha RAEOA, iha liuliu iha Naktuka. Iha ne'ebá, iha fatin rai ne'ebé ho naran Naktuka, iha fatin balu maka to'o agora sei sai hanesan problema entre nasaun rua ne'e. Tanba ne'e maka iha foin lalais iha semana hirak liubá, ekipa Primeiru-Ministru bá to'o iha ne'ebá, halo vizita diretamente, hodi haree kona-ba fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu iha fatin Naktuka, tanba iha ne'ebá sai hanesan problema ka preokupasaun ida ba komunidade sira iha ne'ebá. Maibé, depois de ho vizita ida-ne'e mós sei mosu perguntas oioin, mosu krítikas oioin, liuhusi média sosiál, hodi hatete katak dehan Primeiru-Ministru Xanana Gusmão atu entrega rai Naktuka ba Indonézia. Maibé, hanoin krítika sira-ne'e la loos, realidade ne'ebé maka iha maka ohin ita sita iha ita-nia editoriál, edisaun editoriál ohin nian, iha ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rasik hatete katak nia sei la entrega rai pedasuk ba Indonézia. Tanba ne'e maka iha diskusaun ne'ebé maka akontese iha tinan hirak liubá, liuliu iha 2005 liubá, ko'alia kona-ba destakamentu ka iha fatin ne'ebá, seidauk hetan akordu ruma, seidauk hetan asina akordu ruma entre rai rua. Entaun, Xanana, ne'e maka Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha ne'e dehan hatete katak lalika ansi atu asina lalais, maibé tenke diskute fali hodi haree demarkasaun fronteira ne'ebé loos. Ne'e atu hatete katak parte Timor-Leste seidauk bele atu ansi asina lalais akordu ka kona-ba demarkasaun fronteira terrestre. Fronteira terrestre entre Indonézia ho Timor-Leste liuliu iha Naktuka ne'ebá. Tanba iha ne'e mós, iha editoriál mós sita kona-ba, tanba razaun atu labele asina ka labele ansi atu asina lalais demarkasaun ne'e tanba iha ne'e tuir akordu, ne'e hatete katak tuir akordu Olanda ka, Olanda ho Portugal, Portugal fronteira terrestre iha Naktuka ne'e fahe malu ho mota. Maibé tanba tinan barak ona mota halai kleur ona dala ruma halai mai Timor nian rai. Tanba ne'e maka tenke pasiénsia uitoan hodi haree didi'ak demarkasaun ne'ebé maka iha. Ne'e duni, ha'u hanoin preokupasaun ne'ebé maka mai husi sosiedade sivíl balu, ka mai husi opiniaun balu, hodi hatete katak Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão entrega ona rai Naktuka ba Indonézia, ha'u hanoin ida-ne'e la loos. I iha balu halo edit vídeo share tun sa'e hodi hatete katak dehan ida-ne'e maka realidade, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão entrega rai Naktuka ba, asina ona akordu, asina ona akordu. Momentu nia halo viajen iha Indonézia. Momentu nia halo viajen iha Indonézia, depois de fila husi ne'ebá mai viajen mós ba Naktuka, maibé ha'u hanoin ida-ne'e informasaun ne'ebé maka la loos, i informasaun ne'ebé loos maka iha ne'e, iha ita-nia editoriál, i karik bele parte leitór sira mós bele lee kompletu iha editoriál STL edisaun loron 7 fulan Fevereiru 2024 nian, ne'ebé maka ko'alia kona-ba asuntu rai Naktuka, liuliu kona-ba demarkasaun entre fronteira terrestre entre rai rua, ne'e maka hanesan ita ohin dehan Xanana sei la entrega rai pedasuk ba Indonézia. Ida-ne'e maka ita ohin ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. Tuirmai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, ho iha ne'ebá primeiru informasaun maka ambulánsia tarde, bebé mate iha dalan. Ministériu Saúde sei halo investigasaun. No tuirmai entrevista profisionál saúde la'o hein de'it destaka. Ida tan maka sosiedade sivíl konsidera governu abandona UNTL. No tuir tan mai governu tenke buka konsensu ba komisáriu KAK. No ikus liu maka F-FDTL realiza kompetisaun tasa rotativa Nicolau Lobato. No mós iha hanoin ka peskiza ida husi Stanislau Saldanha kona-ba polítika IES ho reforma oioin hodi akomoda prátika di'ak no asegura kualidade IES Timor-Leste. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk nian maka kona-ba ambulánsia tarde, bebé mate iha dalan, Ministériu Saúde sei halo investigasaun. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, atu ha'u hanoin iha pájina dahuluk ba STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba ambulánsia tarde, bebé mate iha dalan klaran, i Ministériu Saúde sei halo investigasaun. Hanoin ida-ne'e akontesimentu ne'ebé maka sempre akontese, la'ós de'it agora, mas hanoin iha Timor-Leste sempre akontese akontesimentu ida-ne'e, tanba kestaun ambulánsia tarde. Tanba ne'e maka iha ne'e sai preokupasaun boot husi parte Provedora Direitus Umanus, maka foti kestaun ida-ne'e hodi dehan bebé ida mate iha dalan klaran tanba ambulánsia to'o tarde. Razaun ambulánsia tarde tanba la iha kombustivel. Kombustivel, mina. Mina maran. Ida-ne'e maka sai kestaun ne'ebé mak preokupasaun ne'ebé mak husi Provedora Direitus Umanus ko'alia, liuliu husi Provedora Direitus Umanus, PDHJ, Direitus Umanus Justisa, Virgílio da Silva Guterres maka foti kestaun ida-ne'e sai hanesan kestaun ne'ebé maka atu fó hanoin ba parte governu liuhusi Ministériu Saúde, atu nune'e bele tau importánsia ba problema sira hanesan ne'e. Tanba, ko'alia kona-ba kombustivel maran, ha'u hanoin ida-ne'e la'ós razaun ida para atu ita sai razaun fundamentál ida para atu hodi halo hanesan defeza ba ita-nia an, maibé ida-ne'e la'ós defeza ba ita-nia an, maibé presiza tau atensaun para atu oinsá para atendimentu ba pasiente ne'e tenke ho di'ak, tenke ho lalais, ho sériu, dignu, ho lalais. La'ós tanba mai ho razaun oioin dehan katak kombustivel la iha, roda la iha, ora ida-ne'e nasaun, nu'udar sai nasaun ida la'ós ida-ne'e maka sai kestaun ba ita. Ne'e, ita bele dehan katak ita rasik maka hakarak foti kestaun sira, foti razaun sira para atu hanesan halo mai ita-nia an de'it. Mas tuir loloos mak nasaun ne'e, buat ida ki'ikoan sira hanesan ne'e, tenke prepara tanba kada tinan Parlamentu Nasionál sempre aprova orsamentu ne'ebé ho item boot, desloka ba kada ministériu, oinsá maka ita mai fali ho razaun ida katak kombustivel la iha, entaun povu maka sai vítima. Ida-ne'e maka la loos. Tanba ne'e maka foti kestaun ida maibé foti kestaun ida atu nune'e para fó hanoin, fanu, governu liuhusi Ministériu Saúde haree mós kestaun ida-ne'e. Maske hanesan, iha ne'e hatete katak Ministériu Saúde sei halo investigasaun. Ha'u-nia investigasaun ida-ne'e bele halo, maibé tarde ona tanba ema mate liu ona. Mate, lakon ona vida, dala ruma la'ós akontese de'it ida-ne'e, se ita ho razaun ida-ne'e, mai ho razaun ida-ne'e mak beibeik, aban-bainrua povu ki'ik bele sai vítima ba razaun-razaun sira-ne'e. Tanba ne'e maka, tuir loloos buat sira ne'ebé mak servisu kona-ba atendimentu públiku hanesan ne'e, ita la presiza atu saida, tenke prepara an, hatete katak prepara an 24 horas. Atu nune'e bainhira akontese iha fatin ruma, bainhira populasaun ruma presiza ambulánsia, la presiza tan dehan katak sei buka roda, sei tenke buka mina, ida-ne'e, ne'e kestaun ne'ebé maka razaun ne'ebé mak la loos. Maibé, tanba ne'e maka ha'u hanoin liuhusi notísia ida ne'ebé maka ohin ita foka iha STL edisaun ohin, iha ida-ne'e hanesan mós fanu governu ka liuliu Ministériu Saúde tau atensaun ba kestaun ida-ne'e para aban-bainrua labele akontese tan hanesan ne'e. Tanba selae ita husik hanesan ne'e, maka hanesan ohin dehan povu maka sei sai vítima nafatin de'it, tanba de'it mai ho razaun ida katak kombustivel be la iha, ka buat, et cetera, et cetera la iha. Entaun, ida-ne'e la loos. Tuir ohin, Ministériu Saúde halo investigasaun lalais para bele hatene kauza husi akontesimentu ne'e loloos? Nune'e mós investigasaun ne'e mak ne'e, investigasaun presiza, investigasaun ne'e tenke fó sai ba públiku. Se investigasaun ita ko'alia de'it ne'e, dala ruma la investiga tan, la esteng oinsá. Se karik kuandu halo ona ida-ne'e, ida-ne'e hanesan erru ida, maka kuandu bainhira Ministériu Saúde sériu halo duni investigasaun, rezultadu investigasaun mós bele tenke fó sai ba públiku, atu nune'e bele hatene katak nia falla ne'e tanba ne'e kestaun mina la iha ka, kestaun kondutór mak la iha ka, para atu hatene. Atu nune'e mak para ema ne'ebé maka servisu mós tenke sériu halo servisu, servisu loloos, tanba Estadu selu para atu servisu. Oke, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina rua ho nia rubrika Polítika no Lei. Informasaun maka rekruta PNTL tenke koopera ho KKLN ka Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál. No tuirmai, terras propriedade tenke define rai abandonadu. Ida tan maka Fretilin husu investiga kompañia Salimagu, no ikusliu, Prezidente Repúblika partisipa serimónia fraternidade umana. I husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka rekruta PNTL tenke koopera ho KKLN. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin konteúdu ne'e hato'o husi deputadu husi bankada CNRT, Leandro Lobato, maka foti kestaun ida-ne'e iha Parlamentu Nasionál hodi dehan, lori bankada CNRT iha Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu liuhusi Ministériu Interiór bainhira loke rekrutamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, ekipa júri tenke halo kooperasaun ho Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál ka KKLN, para labele mosu deskontentimentu, tanba ne'e maka ida-ne'e sai hanesan hanoin ida ne'ebé maka hato'o husi reprezentante povu husi bankada CNRT, ha'u hanoin ida-ne'e, ha'u hanoin sujestaun ne'ebé maka di'ak, i atu nune'e para labele hamosu deskonfiansa ne'ebé maka iha prosesu rekrutamentu, liuliu iha PNTL, atu oinsá para labele hamosu sentimentu ka labele hamosu deskonfiansa ne'ebé maka sempre akontese tanba ita realidade ne'ebé maka akontese iha kotuk liubá, bainhira kuandu mosu ona rekrutamentu iha instituisaun ida kuandu halo ona, kualkér instituisaun ida kuandu loke ona rekrutamentu, sempre mosu krítikas oioin, mosu opiniaun oioin, hodi dehan katak ida-ne'e nia tanba nia maluk iha, nia KKN, nepotizmu, buat sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu. Nia aman sarani iha laran. Aman sarani iha laran, i dala ruma hanesan Akontese, ema ne'ebé maka naran iha, bainhira kuandu atu bolu ba ona tuir tama asrama, derrepente nia naran la iha tiha fali, i ema ne'ebé maka naran iha taka iha kuadru avizu antes ne'e la iha, derrepente nia naran iha fali. Ne'ebé ha'u hanoin, sujestaun ida-ne'e di'ak tebetebes atu nune'e para bele minimiza, bele halakon hahalok sira ne'ebé maka akontese, tanba ita hatene katak iha hanesan iha Lospalos ne'ebá uluk iha fulan iha governasaun oitavu governu nian, bainhira halo rekrutamentu ba funsionáriu sira ne'ebé maka florestál, akontese, ema ne'ebé maka naran taka iha kuadru, ema ne'ebé maka nunka tuir iha testu, derrepente de'it nia naran mosu pasa husi testu, maibé ba ema teste, ba ema ne'ebé maka lakon tempu, sira-nia naran sai fali, sira ne'ebé durante ne'e. Sira lakon tempu ba halo buat hotu-hotu, derrepente sira-nia naran la iha. Ne'ebé ha'u hanoin sujestaun ida-ne'e sujestaun ne'ebé maka di'ak, atu nune'e para labele kria diskriminasaun, ka labele kria problema ne'ebé maka hamosu deskonfiansa liuliu ba nepotizmu, di'ak liu, liu rekrutamentu PNTL ne'e bele liuhusi ida-ne'e para atu nune'e haree, halo, harii ekipa ida para atu sira hamutuk haree halo didi'ak ema ne'ebé maka nia liu maka liu duni, ema ne'ebé maka nia tanba ita haree atu rekrutamentu ba PNTL ne'e, ne'e polísia. Ne'e la'ós funsionáriu, ne'e atu bá tuur, hakerek de'it, maibé polísia, polísia ne'e presiza fíziku, ema nia saúde ne'ebé mak di'ak, mentalidade ne'ebé mak di'ak, fíziku ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bainhira sai membru polísia ne'e, nia tenke prepara ona nia an, katak prepara ona nia an, atu bainhira tun ba terrenu. Se lae ita rekruta naran bá de'it, orsida bá iha ne'ebá, kuandu bainhira nia tun ba baze, povu foin be hakilar bosok de'it, nia hi'it kilat, komesa ameasa ona, tiru ona, buat sira-ne'e hotu. Tanba ne'e maka ha'u hanoin sujestaun ne'ebé maka mai husi deputadu Leandro ne'e, sujestaun ne'ebé maka di'ak, atu ita espera katak liuhusi sujestaun ida-ne'e, Ministériu Interiór bele mós rona para atu oinsá bele koopera hamutuk ho KKLN para atu haree ba prosesu rekrutamentu PNTL ba foun ba períodu mai. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina polítika no lei. Tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'e iha informasaun rua, informasaun tolu. Primeiru maka bankada PD preokupa ho kazu soe bebé. Tuirmai MTK prevee orsamentu 130.222 hodi instala sinais sonorus. No ikus liu mak antisipa ajuda emerjénsia, SEPC sempre prepara ai-han. I husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka bankada PD preokupa ho kazu soe bebé. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e mós konteúdu ne'ebé mak importante tebes, konteúdu ne'e foti husi reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, husi bankada Partidu Demokrátiku, maka deputada Rosena Fátima Martins maka foti kestaun ida-ne'e iha Parlamentu Nasionál Tersa, horiseik, hodi ko'alia kona-ba atitude ida ba inan feto maluk sira ne'ebé maka durante ne'e sempre akontese, la iha responsabilidade ba ninian atitude ka ninia hahalok, to'o ikus fali mai nia rezultadu maka sempre akontese soe bebé. Tanba ne'e maka iha ne'e deputadu hodi dehan, nia sente preokupa tebes ba ho kazu soe bebé ne'ebé kontinua akontese iha territóriu Timor laran, iha territóriu Timor laran. Tanba ne'e maka deputada ne'e hodi husu ba, liuliu ba feto-raan sira, liuliu ba inan-feton sira ka feto-raan sira ne'ebé maka akontese sente ba nia an, akontese ona, ida-ne'e di'ak liu labele subar i bele hakbesik an ba organizasaun ne'ebé maka iha responsabilidade atu nune'e bele tau atensaun ba ida-ne'e, labele mai ho mentalidade ida ne'ebé maka soe ka ne'ebé maka estraga, ida-ne'e ha'u hanoin deputadu ne'e hatete ida-ne'e la loos. Tanba ne'e maka deputadu ne'e mós sempre, ne'e dehan katak ha'u sempre foti kestaun ida-ne'e, atu nune'e parte governu mós tenke tau atensaun ba kestaun ida-ne'e, i iha ne'e mós deputada aproveita biban ida-ne'e, deputada Rosenda mós husu ba feto maluk sira atu nune'e kuidadu an, atu tenke labele kuidadu an liuliu iha parte ransu livre, presiza atensaun ba nia an, atu nune'e to'o tempu ne'ebé maka, tinan ne'ebé mak to'o atu harii uma-kain, tenke harii uma-kain ne'ebé ho dignu, labele halo problema para atu nune'e halo hamoe mós família sira. Tanba ne'e maka deputada ne'e foti kestaun ida-ne'e iha ita-nia jornál ohin ne'e ita foti sai hanesan notísia ne'ebé importánsia hodi hato'o ba públiku, atu nune'e públiku bele lee haree ho didi'ak kona-ba kestaun ida-ne'e. Oke, di'ak, mensajen di'ak ida-ne'e maka STL publika iha pájina Sidade nian. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka Governu taka programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Tuirmai Parlamentu Nasionál husu aselera rekrutamentu ba profesores. Ida tan maka sala 10 iha EBC Fatumeta presiza konstrusaun foun. Tuir tan mai bainhira hasoru terus hametin fiar ba Kristu. No ikusliu aplikante Manatuto hatama dokumentu ba SEM Manatuto. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Edukasaun maka Governu taka programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ne'e hato'o husi konteúdu kona-ba governu taka programa Bolsa da Mãe Jerasaun Foun. Ne'e konteúdu ne'e hato'o direta husi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores maka informa, hato'o kestaun ida-ne'e, iha ne'e hodi dehan katak programa Bolsa da Mãe ba Jerasaun Foun taka, governu sei hala'o estudu kle'an liután ba programa ida-ne'e, desizaun taka programa ida-ne'e la'ós kestaun ódiu fiansa husi ema ruma, maibé ida-ne'e desizaun husi Konsellu Ministru. Tanba ne'e maka ministra hatete katak desizaun ne'ebé maka foti atu taka programa Bolsa da Mãe la'ós tanba, hanesan ohin dehan, la'ós tanba kestaun ódiu fiansa ka kestaun polítika, kestaun polítika, maibé ida-ne'e liuhusi desizaun Konsellu Ministru atu nune'e hodi haree didi'ak, halo didi'ak hafoin bele, tanba programa sira-ne'e mós presiza, atu implementa programa sira-ne'e presiza halo peskiza ne'ebé mak kle'an, atu nune'e osan ne'ebé maka gasta ba programa sira-ne'e tenke iha benefísiu. Ida-ne'e maka ministra dehan katak desizaun taka ne'e la'ós tanba kestaun, hanesan ohin dehan, la'ós tanba kestaun ódiu fiansa, maibé liu tanba desizaun husi Konsellu Ministru. Konsellu Ministru. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina Edukasaun. Tuirmai ita kontinua ba pájina 5 ho nia rubrika Saúde, iha ne'e informasaun ida de'it kona-ba negosiante fa'an hahán tenke seguru. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ya, ha'u hanoin ida-ne'e mós la sees husi, tanba kestaun ekonomia, kestaun nesesidade uma laran, ohin loron ita haree iha kapitál Dili, iha fatin-fatin, komunidade sira ne'ebé maka atu buka oinsá maka para sira hetan netik osan uitoan hodi sustenta sira-nia nesesidade uma laran, hakarak ka lakohi sira tenke halo fa'an ai-han iha dalan atu nune'e para hetan osan. Maibé liuhusi problema, liuhusi esforsu ida-ne'e mós sai mós hanesan preokupasaun uitoan husi parte Ministériu Saúde, liuliu kona-ba kualidade. Tanba ne'e mak ohin ne'e hatete katak negosiante fa'an hahán tenke seguru. Ne'e kestaun ida-ne'e mai husi Diretór Nasionál Edukasaun no Promosaun Saúde iha Munisípiu Saúde, Emília de Jesus, Ministériu Saúde, Emília de Jesus Alves maka, Alves Mendonça maka foti kestaun ida-ne'e, hodi dehan katak Ministériu Saúde liuhusi servisu vijilánsia husu ba negosiante sira ne'ebé maka hala'o atividade fa'an hahán iha dalan tenke prepara hahán ne'ebé maka seguru ba komunidade sira. Ida-ne'e maka foti ida-ne'e atu nune'e para seguru tenke moos. Seguru atu hatudu katak tenke moos, para konsumidór sira mós sosa karik, sira han para labele enfrenta fali ba sira-nia, afeta fali ba sira-nia saúde, ha'u hanoin ida-ne'e mós informasaun ka ne'ebé maka di'ak atu nune'e oinsá mós loke hanoin ba negosiante fa'an ai-han sira, ai-han sira-ne'e, tenke prepara ai-han ne'ebé maka di'ak, ai-han ne'ebé maka moos, atu nune'e labele prejudika mós ema seluk ba konsumidór seluk nia saúde. Tanba ne'e maka informasaun ida-ne'e ita bele dehan para atu oinsá para parte negosiante mós tenke tau atensaun ba kestaun ida-ne'e. Oke. I la'ós de'it hahán mak tenke seguru moos, maibé ambiente ne'ebé sira fa'an ba ne'e mós presiza mós tenke tau atensaun ba ambiente ne'ebé maka, ambiente ka fatin ne'ebé maka sira halo negósiu ba, tanba dala ruma mós iha fatin sira-ne'e fo'er, maske sira prepara ai-han ne'ebé di'ak, fatin sira-ne'e fo'er, i sira la tau atensaun, la hamoos, ida-ne'e mós presiza tau atensaun. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina saúde, tuir fali mai ita kontinua ba pájina 6 ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka trimestre ikus 2023, fundu mina-rai biliaun 18.252. Di'ak, tuirmai, husu governu apoiu agrikultór hasa'e produsaun, no ida tan maka Fretilin preokupa seriedade governu dezenvolve setór agrikultura i peska. Di'ak, husi informasaun tolu ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka trimestre ikus 2023, fundu mina-rai biliaun 18.252. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ne'e atu informa de'it ba públiku katak kona-ba fundus mina-rai ba trimestre ikus iha tinan 2023, informasaun ne'ebé maka hato'o husi Diretór Ezekutivu BNCTL, Tobias Ferreira, maka hodi dehan katak trimestre ikus ba tinan 2023, fundu mina-rai biliaun, rihun, biliaun 18. Biliaun 18.252, maka publika relatóriu trimestrál ikus ne'ebé maka termina iha loron 31 fulan Dezembru 2023, fundu mina-rai Timor-Leste nian biliaun 18.252. Ida-ne'e mak atu informa ba públiku kona-ba fundu reseitas ba, reseitas ba fundu mina-rai iha tinan 2023 nian. Iha trimestre ikus nian. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuir fali mai ita kontinua ba pájina 7 ho nia rubrika desportu. Iha ne'ebá iha desportu nasionál ida kona-ba governu ho Embaixada Malázia inaugura arena Federasaun Sepak Takraw Timor-Leste. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 8, pájina bahasa. Iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka ambulans terlambat, bayi meninggal di jalan. Kementerian Kesehatan akan lakukan investigasi. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Pájina 10, jerál, iha ne'e informasaun balun ne'ebé sita husi ajénsia notisioza. No tuir tan mai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikus liu pájina 12, figura, iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Lúcia Castro de Souza Araújo. Atende kliente ho profisionál no oin midar nafatin. Iha ne'e Lúcia ne'ebé daudaun ne'e hala'o knaar hanesan tékniku administrasaun iha Departamentu Kartóriu Notariadu iha Ministériu Justisa, fahe ninia esperiénsia servisu nian katak durante ne'e atende kliente ho profisionál no oin midar nafatin. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigada i loron di'ak.